Юлдашар, салам алейкум. Квез аквазва гьукуматда, чи республикада гьихьтин шартӀар арадал атанватӀа. Квез аквазва адахъ галаз, вакцинациядихъ галаз алакъалу яз гьихьтин месэлаяр гьялзаватӀа. Накь республикадин кьили Сергей Алимович Меликова тухвана вакай яз, гьанални къарагъарна и месэлаяр. Инсанар хуьн патал, чна чун хуьн патал вакцинациядин важиблувал мад сеферда къейдна. Лагьана кӀанда хьи, вири чи гьукуматда виридалайни гуьгъуьна амайди чи республика я. Виридалайни, ну, гуьгъуьна авач чун, я вилик жергейрик квач, я гуьгъуьна авач вакцинация патахъай чи районни. Эгер вири гьукуматди и кӀвалахдиз дуьз къимет гузватӀа, вучиз чна и кӀвалахдиз дуьз къимет гузвач, гъавурда акьазвач. Чаз аквазва эхиримжи вахтара начагъбурун кьадарни яваш-яваш тӀимил жезва, исятда 65 и выше, 65 йисалай яш артух хьанвайбурун, гьабурни кӀвалахрик жеда, гьабурни кӀвалахдин яцӀа жеда. Гьаниз килигна, и гьавай гьалара чи кӀвалахдиз чна дуьз къимет гана кӀанда, чна ийизвай гьерекатриз, кӀвалахдиз ва чи вилик эцигнавай месэлаяр чна гьялун лазим я. Исятда куьруь информация квез гуда АбутӀалиб Бабаевича авай гьалдикай, ахпа чна давамар хъийида. Буюр, АбутӀалиб Бабаевич. Гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, гьуьрметлу иштиракчияр заседания оперативного штабдин, чи пайда, чна и пандемия гатӀунайдалай кьулухъ, и про ограничительные мероприятияр с апреля фейи йисан, 20-й годдилай кьулухъ, уже 20 лагьай заседание, 20 заседание оперативного штаба тухванвайди я, гьар заседание оперативного штабдал гузвай тир протокольный порученияр, 20 протоколни чна оформитнавайди я. Последнее заседание оперативного штаба чи хьайиди я, эхир, ама, сифте кьиляй хьайиди я 1.02.2021 года, 1 февральдиз хьанвай тир. Инал протокольный поручениедал ганвай тир вири главам сельских поселений, руководителям структурных поселений, вирида ганвай тир руководителям оперативного штаба определённые протокольные поручения. Протокол чна, Нариман Шамсудинович, составитнавай тир, по ним куьне утверждатьнавай тир протокол, и вири протокол чна дугурайди я, моментально в течение суток чна дугурзавайди я для организации исполнения вири главам сельских поселений и руководителям структурных поселений. Последнее заседание оперативного штабдал основной акцент чна авунвай тир по организации и проведению вакцинации этих работников структурных поселений, учреждений, организаций района и гражданского населения тоже. Идаз килигна чна составитнавай тир план заседания по реализации протокольных поручений. Планни чна, Нариман Шамсудинович, под личный роспись ганвайди вири руководители структурных поселений, вири главайриз сельских поселенийра, чтобы гьабуру на местах организовать авур процедура вакцинации. Ну, до вакцинации, ну, куьнени лагьайди я, чнани лагьайди я, гьихьтин процедура тухузвайтӀа, инсанриз доводить авур, что процесс вакцинации гьакӀ кӀандайда фена вакцина ийизвай туш, абуру тухузвай процедура обследования авайди я икӀ. Ну, идаз единственное, на должном уровне и кӀвалах я глав сельских поселений, я руководитель структурных поселений садани, по идее, организоватьнавач. Единственное, более-менее инал фенвайди сотрудники администрации, гила, кроме того, ЦРБ-ди чпин работникри вакцина ийизва. И чи работникар фена, гахканвайбур, инициатива в основном проявитьнавайбур гьа сотрудники администрации. Из сельских поселений единственное, вот, глава Улугатасского сельского поселения, гьада представитна список ирид касдин, которые изъявили желание, ам чаз представитна, накь зун адахъ галаз рахана, адаз объяснять чна, чтобы абур чпин ФАП-диз обращаться хьана, гьанал гахкудайвал анализар. По этим, гьа и протокольный поручениеда ганвай абур, ганвай тир чна и школайрини соблюдение санитарно-эпидемиологических норм, термометрический контроль, куьне ганвай тир поручение рабочей группадиз, чтобы гьа кӀвалахар кьилиз акъудзавани, акъудзавачни лагьана проверка ая лагьана, чун телевидениедин галаз, КТВ-дин работникарни галаз, сотрудник оперативного штаба, зи работникар отдел безопасности, ГОЧС-ди фейиди я, ирид объект абуру проверка авуна, Касумкентский, СОШ-1, СОШ-2, Артастал, Ашагастал, Юхаристал и одновременно садикарни охватитна. Ну, в основном и школайра санитарно-эпидемиологический нормаяр соблюдатьзава, абур вири фейиди я пищеблокризни, куьне гайи тир указание, гьана авайбур гьикӀ соблюдатьзаватӀа гьа нормаяр, масочный режим, перчаточный режим абур соблюдатьзава. Единственное, Касумкентский СОШ-2, термометрический контроль практически не соблюдается, не проверяется, вучиз лагьайтӀа авай кьве приборни в нерабочем состоянии, гьакӀ термометрический контроль гьа школада вообще проверка ийизвач. Авач кьван, Касумкентский СОШ 2, Ликинский школа. Гьана кьве прибордин кӀвалах. Амма школара и термометрический контроль, и масочный режим, и пищеблокда и нормар санитарно-эпидемиологический соблюдаться. По единственного требование тир куьн и протокольный поручениеда указать тир по организации вакцинации, доведения до населения, гьадан вакцинациядин, что адакай зарар авай туш, что ада ийизвай, дуьньяда ийизвай кӀвалахар акур вахтунда халкьдал доводить ийизвач. Вучиз лагьайтӀа гьар жуьре ихтилатар чазни ван къвезва чна, ихтилатар ийизвай инсанарни ава, бес ихьтин лугьузва, какой-то абур авайди обратная реакция. Ма обратная реакция аваз хьанайтӀа, чун инал ацукьна рахадачир квехъ галаз, чнани авуна уже почти гьафтедилай гзаф я, са какой-то против абурни жезвай туш. Про инсандиз, гьа вакцина кьан тийизвай инсандиз чпи духтурри чпи лугьузвайди я, что квез противопоказано им я. А ийизвай туш. Не, идаз килигна, Нариман Шамсудинович, накь куьне гайи поручение авай тир, чна идаз килигна авуна графикар проведения обследования вири абурун, вот, ина гатӀунвайди администрация муниципального района, къен пака йикъар я, ну, квезни за гана копияр, согласовать авайди главный врачдихъ галаз, структурный подразделенияр, ибуру графикда авай йикъаризни килигна, чна и графикни къе утверждать авуна, квел виридал агакьарда, руководителям структурных подразделений и глав сельских поселений. И графикдиз килигна, куьне фена вакцинировать жезвай туш, куьне гахкана кӀанзавайди анализар. Куь работникри, вучиз лагьайтӀа авазва чаз, например, идараяр, чи муниципальный адани, управление образования, инал, например, социальной защиты населения, муькуь кассонар, гьана постоянно общение инсанрихъ галаз авайди. Бес гьикӀ куьнени сдавать тавурла, обследовать хотя бы тахьана хьайитӀа, мни ийизвайди обследованияр. ГьакӀ и графикдиз просьба я, соблюдать авун и график, физвай инсанар физ обследовать, ана са бязи учреждения, организации, например, управление образования чна кьуд-вад югъ эцигна, вучиз лагьайтӀа еке персонал авай чкаяр я, муькуьбур, гьа идаз килигна куьне авуна кӀанзава. И гьар 10 йикъалай, Нариман Шамсудинович, по этим графикам чна квез докладной кхьида. Одновременно куьне ганвай протокольный поручениедал чна авунвай тир, составить авунвай тир медиаплан. И планни чна квез виридаз гайиди я. Кроме протокольного поручения и ада, авунвай тир медиаплан информационной кампании массовой вакцинации от коронавируса в муниципальном районе Сулейман-Стальский район на февраль и март 2021 года. И медиапланни чна квез виридаз распространять гахкайди. И медиапланда гьелелиг только единственное, МБУ информационное агентстводи гила чпи репортажар абур ийизва, абур къалурзава, но амма тоже глав сельских поселений, управление образования, отдел спорта, туризма, дела молодёжи, квез ганвай тир организация проведения вакцинации, но однако гьелелиг движение хьанвач. Даже не управление образования чна ганвай тир и планни, и медиапланни, но ибур са гъвечӀи ответни галаз ибур чаз рахкурна, ибур чна, чаз абур авайди я, ибур куьне квез туна, куьне организовать авуна кӀанзавайди кӀвалах. Куьне обратно элкъуьрна рахкурна оперативный штабдиз, чна квез дугурай шейэр. ГьакӀ ман ситуация икӀ авайди, Нариман Шамсудинович, вири куьне ганвай протокольный поручениеда абур исполнять хьанвай туш, авунвай туш. ГьакӀ ман за и докладнойдани квез кхьенва, окончательно по ходу исполнения к 28 числу за квез докладной агакьарда, неисполнение протокола, не исполнять авунвачтӀа чна амида. И по организации работы, ни чна ганвай протокольный поручениедани, ганвай, только кӀвалах, чна справкаяр гьелелиг предварительный ганвайди я, об организации работ, что абур кӀвалах гатӀунна тухуз планар кхьенва управление образованияди, Испикский сельская администрация, Шихикентск, Алкадарский, Улугатасский, Артастал и Касумкент. Муькуь сельская администрацийри даже организационный кӀвалахарни авунвай туш, справкаярни представить авунвай туш. ГьакӀ ман ситуация ихьтин я, Нариман Шамсудинович. Суалар авани, юлдашар? Авач. Гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, гьуьрметлу хицин совещаниедин иштиракчияр, лугьун лазим я, гьелбетда, и вакцинация месэла и цӀийи йис башламишна чи районда кьиле физвай тир. Но авай вахтунда фикир гайи вахтунда лап зайифдихъ галаз фена. Гьа месэла 150 доза чи районда агьалийри амун кӀанзавай тир, хтанвай кьадардиз хьиз вакцинациядин, алай вахтунда лап тӀимил я. За инал чирай вахтунда Нариман Шамсудинович главврачкай, работникрикай, по сравнению маса районриз килигайла, гьуьрметлу юлдашар, чун гвена ава. Инал къунши райондилайни даже за хабар кьуртӀа, лап гвена ава, ана почти 60-80 кас вакцинация хьана, чна где-то тӀимил кас вакцинация хьанвайди. ГьакӀ ман къе Чна на нисинлай организовать авуна, Нариман Штинович, пуд чи работницаяр фена хьиз, гьабуру анализ гахкана. Ахпа къенин почти 20 кас фена, зунни фена, работникарни галаз фена, кӀуьдаз 5 минут кӀвалахай вахтунда, на Жафер Курбасмаевич раханвай тир организоватьдал очередь жедайвал, гьанани инсанар авазва, дамунлай къачузвайди ви, страховой полисдин кьве экземпляр кӀанзава обязательно, фу тӀуьна кӀанзавач. Квез гьанал чи графикни агакьарда, список работникрини агакьарда гьанал, 55-й кабинетда, мад къвалалай кабинетда кьабулзава, са инжиквилни тавуна. ГьакӀ им тӀалабда фена хьиз и кӀвалах организовать авуна. Администрациядин пакамни чи графикда кӀвалахда, Нариман Штинович, гьана чна работникар определить я, хъсан атанва, гьана шикиларни яна, телевидение, месэлаяр, гьабурни хьана. Ахпа заз ихьтин са просьба, гьуьрметлу юлдашар, гьелбет, чна исятда, допустим, гузва анализар. Анализар гуз ивидин на вакцинация. Анализар хтай вахтунда тӀалабда глав сельских поселенийрикай, управление образования ва маса структурайрикай куь список хьана, куь контрольдик, чи гуьзчивилик ам жедайди. Хтай вахтунда анализар 10 кас гана, абурукай, допустим, муьжуьд касди, кьве кас ихьтин ам аваз хьайитӀани, антитела аваз хьайитӀани, муьжуьд касдиз авач антитела, маса ихьтин себебарни, начагъвилер гьабурни авайди. Гьабуру обязательно вакцинация авуна кӀанда. Къерехдиз хьана кӀандач. Вакцинация ийидайлани мад квез анал акуна телевидение фена вахтунда, абуру давление ахтармишзава, маса ихьтин состояниедиз килигзава инсанди, гьадаз килиг вири кӀвалахар ийизвайди. ГьакӀ им гзаф тӀалабда, особенно районное управление образования, Гусейн Рабидинович, гьелбет, еке коллектив я. Гьана вири школайра башламишна, ну, куьне авуна, чухсагъул куь коллективдилай, муькуь МЦД-дин коллективдилай, школайрилай, дошкольный образовательный, муькуь учреждение башламишна, куь гуьзчивиле и кӀвалах твах. И тӀалабда инал библиотекадин, культурадин работникар ала, ина конференция иштиракзава, глав сельских поселенийриз ва и кӀвалах авуна кӀанда обязательно. Чун, квез чизвайди, гьамиша вилик жергейра авай Дагъустандани, чун гвена юкьва жергейра авай хьана кӀандач, им еке важиблу кӀвалах я, и патахъайни республикада хабар кьазва главади республикадин. ГьакӀ им и кӀвалахдин вахъ заз ихьтин разъяснение гуз кӀанзава, Нариман Штинович, анал ихьтин ам авач, список чна анал гузва, график жезва, главврачдин къанунвилик ква и кӀвалах. Юлдашар, идал чна акьалтӀарда кӀвалах. Сад лагьайди, им хушуналди ийизвай чаз виридаз чизва. Хушуналди ийизвайди я, амма са вахтунда чавай чи агьалияр, чи работникар алакъариз жезвач. Гьам гьакӀ лагьай гаф жезва. Гьаниз килигна, инал эцигнавай месэлаяр Абуталиб Бабаевича вичин докладдани лагьанва, Лад Сабидиновичани, абур кьилиз акъудна кӀанда. Мад сеферда зун гъавурда тваз амидач чна лагьайди са шумуд сефер. Анализ ахкунин вичин къайда-тегьер ава. ИчӀи рикӀелай экуьнахъ фу тӀуьн физвайди, мад тикрар хъийиз кӀанзавач, ибур вири лагьана, инал исятда мад сеферда лагьана Лад Сабидиновичди. Духтуррини лугьузва, пешекаррини лугьузва. Ана вакцина авуна, за гила алакъарун патал лугьузватӀани ихтилатар, адакай зарар заз акунвач месэла, чна авунва, за авунва, Абуталиб Бабаевича авунва, Гьусейн Абидиновича авунва, маса юлдашрини ийизва, исятдани чи администрациядин работникар фенва. Чавай алакъариз жезвач, чавай гъавурда тажезвач, им гьакӀ лагьай гаф жезва. Им вуч лагьай гаф я, эгер начальник районного управления образования фена вичи язва, коллективдай касни физвач. Я тахьайтӀа администрациядай зун физва, администрациядай касни физвач. Има сад лагьайди гьуьрметсузвал къалурун я. Кьвед лагьайди вичин сагъламвилин иесивал тавун я. Пуд лагьайди вичихъ галаз кӀвалахзавай инсанриз гьуьрмет тавун я. За гьакӀ кьатӀунзава, за гьисабзава вакцинация тийизвай чи юлдашар, гьукуматдин инсанар саботажда гьаларай авайди. Гьам хуьрерни кьилеризни вирибуруз талукь я. Квел план агакьарда, Абуталиб Бабаевича агакьарна жеди. И пландал амал авуна, къачуна куь телевидение, куь службаярни, кӀвалах тешкила. Мартдал варцаралди вегьин заз дуьз аквазвач, Абуталиб Бабаевич. 23 лагьай, третий месяц. 23 лагьай, 24 лагьай февралдалди чна и кӀвалахар вири авун кӀанда. Вири мумкинвилер больницади тешкилнава. Фена анализ ахкун патал ана кӀанзавайди куьнахъ са пуд-кьуд декьикьа я са инсандиз. Ина четинвилер авач, анализар ахкуз жезвайди хуьрерани. Анализ ахкайла, гьадаз духтурди вичи лугьуда анализ ахкайла, ихтияр авани, ихтияр авачни вакцинация ийиз. Идан анализ авуна кӀанда, ЦРБ-дихъ галаз сих алакъада хьана кӀанда, гьар юкъуз чаз оперативный штабдиз информация хьана кӀанда. План кьилиз акъудзавани, гьялзавани, гьялзавачни. ЦРБ-дихъ галаз авай исятда 150 вакцина и гьафтеда, гила и гьафтеда агакьдач чун, гьикӀ ятӀани, мукьварал алай ибур результатар хтайла, анализри авуна кӀанда. Чна квез къимет гуда, хъсан ва пис хуьрерин тешкилатар, структураяр, отделар, управленияр къейд ийида. Тийизвайбур ам чна саботажникар гьисабда. Анализар ахкун лазим я, анализдикай хийир ава, куь иви алцумзавайди, куь беден, куь сагъламвал алцумзавайди, и кӀвалах кьилиз акъудна кӀанда. Муькуь службайрин патахъай районда авай социальный блок, РОВД, налоговая, яни вири-вири службаяр, республикадин службаяр. Эгер абуру чпин планарни къачуна кӀанда оперативный штабдиз, эгер абуру кӀвалахар тийиз хьайитӀа, министерстводиз, оперативный штабдиз республикадин кхьена кӀанда. Мад сеферда лугьузва, чи гьукуматда виридалай гуьгъуьна авайди Дагъустан я, районрикай гуьгъуьнра виридалай гуьгъуьна авач, но кьулухъ жергейра авайди чи район я. Эгер вири акьуллубур хьана чи гьукуматда авайбур, чи Дагъустанда авайбур, са чи район яни ихьтин гьалар жезвайди? Чун акьуллубур я, амайбур вири кимибур я, багъишламиша. Гьукуматар Европадин, Израиль, Объединённые Арабские Эмираты, Франция, Германия, Америка, ина авай инсанарни ийизва кьван вакцинация. ТӀимил антителар аватӀани, ийиз тазва, ийизва, гъавурда тазва, алакьарзава, и кӀвалахни тухузва. Идазни фикир це. Ахпа чи мискӀинрин патахъайни. Гьеле 65 йисалай артух хьанвайбуруз кӀвалахдал экъечӀдай ихтияр аватӀани, амма режим самоизоляции, масочный режим, им кардик кумайди. Чи совет имамдизни гъавурда туна кӀанда. Гьабурни кӀвенкӀве хьана кӀанда, гьабурни халкьдин векилар я, гьабурни халкьдиз амизвайди, абур кваз рахана и вакцинациядин гьерекатра иштиракна кӀанда. Чи общественный тешкилатарни, совет имамовни, ибурни кьулухъ хьана кӀандач, инани авуна кӀанда. Прививкаяр авунвайди духтурар я, администрациядин работникар, управление образованиядин, РОВД-дин ва чи халкьдин агьалийрикайни атанва. Пожарный часть атанва, ибурукай къвезвайбурукай са пай хкатзава, и кӀвалахни лагьана кӀанзава. Къвезва инсан, анализ ахкузва, ивиди къалурзава, инсан начагъ хьанва, адак антителар ква. Абуруз ихтияр авач ийидай. Къерех жезва. Амма муькуь инсанри авуна кӀанда. Гьар юкъуз и кӀвалах тухвана кӀанда. Гьар юкъуз тухузвай кӀвалахни КТВ-дин куьмекдалди раижна кӀанда. Анал Алитуьхуьруьн школада вучиз адан режим термометрия кьилиз акъудзавай туштӀа, зун гъавурда кьунач, тӀалабда уьсерабдич объяснительный кхьин. Алитуьхуьруьн школадин патахъай чна мукьварал серенжемар кьабулда. Зун рази туш Алитуьхуьруьн школада учебно-воспитательный процесс чкадал гьи авай гьалдал, ана лап чарасуз серенжемар кьабулна лазим Алитуьхуьруьн школадин патахъай. Ахпа заз ихьтин кӀвалахни лугьуз кӀанзава. Сад лагьайди. Аквазва чаз бес кьадар кӀвалах чна ийизвач. Чун вердиш я вирибуруз къимет гуз, Путинлай гатӀунна, вири кӀвалахриз къимет гуз, гьар са хъсан кӀвалах ийидайла гьадаз кьецӀ гуз, са чӀуру ихтилат ийиз, и кӀвалахдиз вердиш я. Гьа са вахтунда чаз я районда авай къуртар аквазвач, я къацӀай чкаяр аквазвач, я атӀа чпи кьазвай рекьер аквазвач чи инсанриз. Вирибурукай рахада, вирибурукай. Ни ихьтин кӀвалахрикай, важиблу месэлайрикай рахадач, вакцинациядикай рахазвач, гьадан хийирдикай рахазвач, михьивилерикай рахазвач, къайда-къанун хуьникай рахазвач. ЧӀакӀ вердиш хьанва, чун вердиш хьанва, дагъустанвияр, вири писва дуьньяда, чун бахтсуз инсанар я, амма садни экуьнай къарагъна вичиз килигзавач, вичи вуч ийизватӀа хъсанарун патал. Вири-вирибурукай рахазвайбур. Бес, юлдашар, и кӀвалахарни арадай акъудна кӀанда. Са тӀимил кьван жув-жувуз килигна, алахъна кӀанда, зегьмет чӀугуна кӀанда. Хъсан кӀвалах авуна кӀанда, дуьз кӀвалах авуна кӀанда. Вакцинация, зи фикирдалди, им дуьз кӀвалах я. Сад лагьайди жува жув хуьзва, кьвед лагьайди жуван багърияр хуьзва, пуд лагьайди кӀвалахдал алай коллектив хуьзва. ТахьайтӀа чун гила, уьмуьрлух гила маскаяр алаз хвена кӀанзавани районда? Бес чаз кьейи хайидак фидачни, чун мискӀиндиз фидачни, са дерди-бала ийидачни, са форум тухудачни, са конференция тухудачни? Уьмуьрлух чун гила маскаяр алаз хвена кӀанзавани, амай уьмуьрда? Анжах са мумкинвал авайди коронавирусдихъ галаз, тӀугъвалдихъ галаз женг чӀугвадай анжах вакцинация. Маса дуьньяда, и дуьньяда маса мумкинвилер авач. Са такьат авайди вакцинация. Вакцинация авуна, куьтягьна и гьерекатар, ша чун дуьз уьмуьрдал хквен ман, юлдашар. Я мукьва-кьили аквазмай туш, я са дерди-бала ийиз жезмай туш. Квез икӀ кӀанзавани яшамиш хьана? Чаз са инсанар герек я. Алакьар хуьрерин тешкилатар, главаяр. Куь кӀвалахдиз за кьилди къимет гуда. Эгер квез гьуьрметзаватӀа, квевай куь халкьни алакьариз жеда. За акӀ гьисабзава. За гьисабзава и кӀвалах тийизвайбур саботажникар яз. Чи Чи кьилин месэла язва махлукьат сагъарун, махлукьат и душмандал гъалибвал къачун патал зегьмет чӀугун. Гъалибвал и душмандал, тӀугъвалдал, коронавирусдал гъалибвал къачузвай са мумкинвал авайди я вакцинация. Маса мумкинвилер, такьатар авач са гьукуматдизни. Гьадал гъалибвал къачудайвал са шакни алач, чи инсанар гъавурда кьазвайбур я, абурухъ галаз кӀвалахна кӀанда, абур гъавурда туна кӀанда, чеб къалурна кӀанда чешне яз, чпин кӀвалах тешкилна кӀанда, лазим тир чкайрал алакь тешкилна кӀанда, тухвана кӀанда, хкана кӀанда, первичный звено ва чкайрал алай сагъламвилин идарайрихъ галаз рахух, гьабурухъ галаз кӀвалах ая. Гила куьне фикира, гьикьван пулар харжзаватӀа гьукуматди гьа и вакцинадиз. Сада кьванни куьне гьисабнавани? И кӀвалах тийизвайбуруз мажибар гузва. Бес ибур вири пулар тушни? Ибур вири чна кӀватӀзавай налогар тушни? Ибур вири куь зегьметдин нетижаяр тушни? Бес гьикьван жеда йисаралди гьа и гьалара яшамиш жедани чун? Юлдашар, мад за квез вуч лугьун, цӀудра лагьайди я чна, цӀудра гъавурда турди. Эгер чна санал и кӀвалах дуьз къайдада тешкилна авуртӀа, чаз мумкинвал ава и йисуз и душмандал гъалибвал къачуда. И коронавирус лугьудай шей ина гьич ийидай мумкинвал ава. Мумкинвал анжах чи халкьдин, махлукьатдин къуватар сад авун, чӀехибуру, Путина, Меликова, главади, оперативный штабри лугьузвай кӀвалахар кьилиз акъудун. Гьа вахтунда, заз чидай гьалда, вири чарай инсанри, пешекарри лугьузва, вакцинация авун герек я. Духтурри чпи къалурзава, вакцина герек касни, герек тушир касни. Гьабуру лугьузва. Бес ина ахкай 100 касдикай анализар, вакцина ягъайбур 20 кас я. Гила куьне фикир ман. Яхъ гъиле и кӀвалах кьилиз акъуда. Мад инал главаяр алаз заз ихьтин кӀвалах лугьуз кӀанзава. Исятда чна ракъурна чи пешекарар хуьрбахуьр килигнава куьчейриз абуруз. Шикиларни ава заз. Шикилар квел агакьарда главайрал. Ни и гьафтеда киш къуз жедани, гьикӀ жедатӀа, авуна субботник. Куь территорияр, куь мягьлеяр, куь рекьин къерехар, цагъамар, анал алай стадион Жаруллаеврин къерехар, абур за михьи лагьай тир. Ва масанал вири шикилар квел агакьарда. ТӀалабда акъудна, экъечӀна куь кӀвенкӀве аваз михьивилер авун. Вуч кӀантӀани хьуй лагьана ва инал вири анал къелемар акӀурзавай чкадал къелемар акӀурун, михьивал ийизвай чкадал михьивал авун, цагъамар ахчун, муькуь кӀвалахар авун. Ни идакай рахух ман куь, вакцинадикай рахамир. И кӀвалахар ая, главайриз тапшурмишзава, ахпа и янавай шикилар чна яхъ ийида, гьикӀ аватӀа гьал ахтармишда. ТӀалабда и кӀвалахдизни фикир гун, киш къуз акъудна, куьн экъечӀна кӀвенкӀве аваз, куь инсанар экъечӀна михьивал авун тӀалабда. Вири чкайра. Мад заз авач, квез аватӀа буюр, куь меслятар, куь фикирар, алаваяр. За квевай исятда хабар кьадач куьне гьикьван вуч авунатӀа, ислен къуз чна квез къимет гуда. Вири отделриз, управленийриз, республикада авай идарайриз ва чи хуьрерин тешкилатриз. Ислен къалди за квевай тӀалабда ина дегишвал тун, планар квев агакьарнава, агакьар хъийида, гьана авайвал кӀвалах тешкилун. Квез агалкьунар хьуй, сагърай.